Musidal Tuge, sukaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen e mawɓe ɓen, woni ko immini men, menen ɓee ɓe yiɗon ɗoo. Fow hawtiti kadi newnani yo min député uninominal, yo mi ƴettu konngol ngol ɗoo, mi holla e innde Tuge, gila ndema laaɓa haa Fello Kunduwa. Kominji ɗin 10, Tuge woni ko longinimmi. Yo mi hollu wondema tummbondiral men ngal ɗoo ko fii weltanagol gollal gollangal ngal, weltora ngal, holla Alaaji Alsayni Bari, holla coordination on, ɓe Allaahu Lanɗo on wonani e yeeso ka coordination men hannde, wondema koyn seeda gila law, gila ka awwalu haa ka wonɗen ɗoo, koyn seeda, seedata. Hiɗen nanondiri, haldi fotti, hiɗen jogitii, tambitii, ko ngal geɓal ko heɓuɗen ɗoo. Hiɗen yeli yo Allaahu Lanɗo on yaafano en faatiiɓe ɓen. Yo Allaahu Lanɗo on newnan en enen luttuɓe wuurude, no laatiniren golleeji fokkintinaaɗi ɗin, ɓeyda yurmeende hakkunde meɗen, fottindina en e dow goonga, walla en no walliren musidal men ngal ka meɗen Fuuta Jaloo. Haray Alhajji en ɗoo, ka ɓe toolii ɗoo, yo ɓe anndu, koyin ko ka maɓɓe, bimbi e kiikiiɗe, kala ko haaju coordination o yani e koyin, si ɓe yiidi e gooto, hay si ko payku, ɓe holli ɗun ɗon yonay, ta ɓernde maɓɓe miijo ko honno gooto tun mo ɓe holli woo, koyin fow haray anndi. No anndaa non koyin ngoy si inni ko enen, haray ko enen. Men alaa yaha ara gilal ndema law. Meɗen wonani ko Allaahu Lanɗo on hoddiri kon. Meɗen weltani coordination on. Meɗen weltori nanondiral ko tawɗen ton kon. Meɗen daditani wallitagol o coordination beru amen on fii no heɓiren polgal e golleeji ko faalaɗen kon. Hiɗen anndi ko honɗun muusata en, hiɗen anndi ko honɗun no fokkitirɗen, ko Allaahu Lanɗo on anndi ko honno hewtirten. Kono non en alaa waɗde yaha jooɗoo ka fokkutuɗen ɗon, hiɗen ɓaawo El Hadji Alseyni Bari. Yo Allaahu Lanɗo on ɓoynu ɓe e ardagol en ngol. Yo Allaahu Lanɗo on okkor ɓe ko tawta ɓe, ko wallitoo ɓe no golle ɗen laatora no haaniri non. Sonnaaɓe ɓen e sukaaɓe ɓen no daditii darii fii wallitagol mawɓe ɓen no golle ɗen laatora hara ko no yelorɗen. Hiɗen weltori kadi tawde ngal ko ɓe waɗani en ɗoo, e tolnugol en, sanna en, weltano en, enen kadi en weltori ɗun ɗon, en ndaari, en tawi hay gooto e meɗen majjaali, hay gooto faljaali. Ko wonɗen e mun kon, ko ko Allaahu Lanɗo on ɓuri faaleede kon, ko wonɗen e mun kon, ko ko enen kadi faalaɗen kon. Yo Allaahu Lanɗo on newinan en golleeji ɗin, barki oo lewru suumayee e barki korkaaji, ko Allaahu Lanɗo on woni newnande jamaa on waɗen kon. Haray men alaa ɗun, e si men gaynii ɗoo, men faalte e mawɓe koyin e gooto du'ano en battane ko ɗii maakuuji waɗaaɗi ɗoo, ɓe du'anoo e coordination on, ɓe du'anoo Fuuta Jaloo, ɓe du'anoo leydi Lagine ndin fow, fii yo Allaahu Lanɗo on wallu en no ɓantiren leydi men ndin Lagine ɗoo ndi fop, gila sera haɓi e sera, en sennda leydi Lagine ndin fow. Hiɗen faalaa yo Allaahu Lanɗo on newinan en no ndi ɓantora ɓuri nii, no heɓiren polgal, no ɓuttu e ɓantal wonira e leydi ndin, nantondira wonira e leydi ndin, re'en haasidaaku e heege e tampere e kooƴe e kala ko woni en tampinde fewndo ɗoo. Haray ko ɗun wonɗen du'aade. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ko Alla hawrindini en e sawaaba battane ndee eɓɓoore, tawde ɓoggol kesol ko e kinngol tokketee. Alla newnanii en, en heɓii kutu tokkugol ɓoggol kesol ngol ka kinngol. Ko honɗum woni ɗum? Min, so yi'ii ila ɗum ɗoo waɗi, meɗen ari, meɗen semmbini en ɗo, eɗen takko ɗo, ko tawde ndee mojobere, sartiiji mayre on, loore mayre on, ko fii mottindirgol musidde ɗen, ko innetee kon social, huuwondire ɗen, e ko innetee kon économique, fii jawle ɗen no hittiri. Si tawno ko coordination politique, min mi arataano ɗo. Tawde naa ɗum woni laawol an ngol. Si goɗɗo halfinaama Chambre de commerce et industrie artisanat leydi ndin fow, on ɗon hannde kadi winndaaki e parti politique. Kono non ko waɗi, ɓay mi yi'ii dalil eɓɓoore fokkitande nde Allaahu Lanɗo on woni wallude en heɓe fokkitande nden, ko ɗum waɗi innde gollooɓe ɓen ka secteur privé, innde njulaaɓe ɓen fow, ɓe newnani en, yen semmbin ɗum ɗoo, weltoren ɗum ɗoo, hollen ɗum ɗoo kadi ko lowre nde haanɗen heɓɓitaade. Jonte ɗiɗi ɓaawo ɗoo, El Hadj Ousmane seenino haa ka chambre de commerce. Ɓay ɓe hewti, ɓe yaltiti, menen ka chambre fof men giddi men are maɓɓe. Min El Hadj on accayno, hara ko menen yahi ka mooɗon. Nelon meɗen, hiɗon faalaa tindu men yaha. Ɓe maaki ko addimmi. Ko anndingol on miɗo weltori ko tawi kon en heɓii fokkitande. Huunde nden, mi gerii bere mayre. Yo Alla dandu en fokkitande ɗoo lowre, nden ɗon kadi ronken waawde heɓude jokkitooɗo e lowre nden. Fannii miɗo ɗoo, hay ka coordination, ko mi torii Alla, ko kala lowre nde ɗo yaata, yo taw tokkitotooɗo woo ko hatonjinɗo, ko gaynoowo, annduɗo laawi mun ɗin. Miɗo ɓuri seeditaade. Si tawno hara faatiiɗo no holla anniye, miɗo waawnoo wiide ɓe seeditoto hara no henani ɓe, no waalani ɓe ka fondo maɓɓe, ko tawata ko Alhaji Alsayni halfinaa ndee lowre nde ɓe yangi fii mun. Ko fii kala neɗɗo jokkuɗo soobee, moƴƴinɗo mojobere, himo faalaa nde heɓu dalil. Si tawii nde iway juuɗe makko, o toroto Alla yo taw ko gaynoowo, sifa ko ɓe gaynata kon halfintee. Ɗun ɗoo wonaa ko innetee ko ko ronetee e suudu galle. Ko si tawii ko baaba goɗɗo no jogii huunde, o faato ɓenna, ko on woni jon galle on, ko on woni ɓiɓɓe ɓen, ko ronetee, naa ko ronetee nii. Ɗun ɗoo ko ko fow kafi. Innee non nde no ronee, ko hombo halfinten? Fow fottana ko hombo gaynata, fii en halfin mo nafan en fow. Alla waɗi kon on faamu, en fow yiituɗen ɗoo, tawi en fottanii, en weltanike Alla, en woopaali ko hombo hatonjintee halfintineede ndee lowre ɗoo. Toolii mo on, men weltanike on, onon tuge, enen coordination Haali Pulaar on fow, innde secteur privé on, tawde sartiiji golle coordination on, ko fii fottindingol jamaa on, ko fii wallugol no tawata sonjaaji goo ɗuytoto, haray innde chambre commerce on kala ka tawɗon, on hollay men lowre nde men gasata remude, maa nde men gasata duulaade, men ettoto yeru amen on e kala yuɓɓiiɗo e mojobere chambre de commerce Guinée. Mi waawataa gaynude ndee yewtere ɗoo, adi mi ɓeydude jarnande on, jarnude geɗal mooɗon no innee Mohamed Lamine Fatako. Haray mi torike onon tuge, yo on ɓeydu du'anaade, ɓeyda jarnande Mohamed Lamine Fatako no innee Parisien. Hannde ka men hewti ɗoo, himo tawaa e golle buy ɗe o waɗi. Yo Alla wallu en, annditanen mo kala golle ɗe o waɗi. Alhaji Alsayni Dalaba, ko ko ɓe on heɓi ɗoo, ko Alla ñawlataa kono yoɓay ñamaande. Ko golle maɓɓe ɗen Alla jonniti ɓe ɗoo. Mohamed Lamine Fatako, Parisien, mi tori Alla yo Alla wallu mo, okkita mo ka jonta mo kadi moƴƴereeji golle ɗe o woni waɗde ɗen fow. Haray mi ɓeydi anndinde on onon tuge, menen wonɓe dogudude e makko Konaaki ɗon, meɗen weltori mo, meɗen yaakitori mo, meɗen anndi kadi jikke makko e kala kadi huunde nde o felliti, Alla no walde mo heɓa kutu mayre. Haray ko ɓeyditii ɗoo, geɗalɓe Alhaji Alsayni Dalaba no tolni jamaa on fow, no weltori fii jamaa on fow. Ɓe maaki ɓe weltike ardu tuge. Tuge holli ko ɓe honno Fuuta toujours. Tuge holli ko e Fuuta few. Ɓe holli hiɓe suteni. Ɓe holli hiɗon yiɗi, hiɗon suteni. Ko Alhaji Usmaani joginoo. Ko Alhaji Usmaani joginoo. Goɗɗo ittaali e sooke maɓɓe. Goɗɗo ittaali e sooke maɓɓe. Ko Allah itti e sooke maɓɓe. Ko Allah itti e sooke maɓɓe. En torike Allah yo Allah naadu ɓe aljanna. En torike Allah yo Allah naadu ɓe aljanna, amin. On Fuuta Jaloo kadi fof fotti. Fuuta Jaloo kadi fof fotti. Ƴetti halfini lan. Ƴetti halfini Alhaji Alsayni Ba. Ari mi immaaki mi ɗaɓɓi few, mi miijanooki mi waɗay ɗum. Ɓayri ɓe immaaki ɓe ɗaɓɓi few, ɓe miijanooki few. Kono si Fuuta Jaloo fof inni ƴettu o place ɗo, min halfini ma haa min ndaara. Kono si Fuuta Jaloo fof inni ƴettu o place ɗo, min halfini ma haa min ndaara. E ma jaɓa. E haray ko bee jaɓa. Haray ko mi tori jamaa wonɗo ɗo on. Haray ko mi tori jamaa wonɗo ɗo on. Ko ɓe torano en Allah, Allah yo mi waawu waɗugol golle ko ɓe halfini lan ko. Haray ko en torano ɓe Allah, yo Allahu wawnu ɓe jogaade golle ko halfinde ɓe ko. Donc mi weltanike Tugee. Ɓe ni haray ɓe weltanike Tugee. Ko hikkii ɗon. Ko hikkii ɗon. Miɗo tawi buy ka nder ton ka, honno ka coordination. Hiɓe tawi buy ka nder coordination. Hay gooto yaltintaake. Hay gooto yaltintaake. Mi torike ɓen. Ɓe torike ɓen. Mo kala ka fonction wonnoo ɗon. Mo kala ka fonction mum wonnoo ɗon. Yo aru kontina gollugol. Yo aru o kontina gollugol ɗon. Min ko mon duuɓi 76 hikka. Kamɓe ko ɓe duuɓi 76 hikka. Min kadi mi woni dans l'après-midi. Kamɓe kadi ɓe hewtii midi on. Kono miɗo selli, mi waɗaali retraite tawa, mi ƴettaali retraite tawa. Kono hiɓe selli, ɓe ƴettaali retraite maɓɓe on tawa. Ko neeɓi o ko kamɓe fonctionnaire ɓen gannduɓe ɓen, annduɓe ɓen, kamɓe waawata gollude. Ko neeɓi o, neeɓi ko kamɓe fonctionnaire ɓe ɓen, onon jannguɓe ɓen, ko onon waawata gollude. Jooni, kono ɓaa ɓe halfinii lan. Kono ɓaa on halfinii ɓe. Capitaine ɗiɗo alaa e bateau. Capitaine ɗiɗo alaa e bateau. Ɓe waawi waɗde golle ɗen. Hiɓe waawi waɗde golle ɗen. Men fof men kontina, men deesida ko ɗum waɗetee. En fof kontinen, deesiɗen ko honɗum waɗetee. Ko ɗum waɗi si min hannde président. Ko ɗum waɗi si ɓe inna hannde président. Naa mi anndaa huunde ko feƴƴata nder ton. Naa ɗum ɓe anndaa hay huunde ko feƴƴata nder ton. Donc haray ko men tori, mo kala si yiltitike. Haray ɓe torike mo kala si yiltitike. Jogiiɗo no jogii hésitation. No jogii hésitation. Yo o tigi continue golle makko. Yo continue golle makko ɗen. Haray ko ɗum woni nder ton. Haray ko ɗum woni nder ton. E mi yiltoto fahin goy, ɓaa inna e wowta politique, kono politique no ton. Ɓe maaki ɓe yiltitoto kadi, ɓe inna ɓe wowta politique, kono politique no nder ton. Buy haray no maapi e Alseni Bari ƴetti jonnaama ɗum. Buy haray no maapi Alsayni Bari jonnaama ɗum. E hari mo wondi e tel parti, mo wondi e tel parti. Hari mo wondi e o tel parti, ba himo wondi e o tel parti. Lagine alaa mo alaa e parti. Lagine alaa mo alaa e parti. Kono sa ƴettaama halfinaama affaire sociale e développement. Kono sa ƴettaama halfinaama affaire sociale. Haray hannde kadi porte fof no udditi. Haray hannde kadi dambuɗe ɗen fof no udditi. Parti politique dambugal ngal no udditi. Dambugal parti politique no udditi. Parti, dambugal laamu no udditi. Dambugal laamu mouvance no udditi. Donc haray ɗum no woni nder ton. Haray ɗum no nder ton. Kono noon min golle an ɗen. Kamɓe golle maɓɓe ɗen. Ko social. Ko social. E développement. E développement. E kala ka woni har première mission an on d'abord. Haray première mission maɓɓe on. Ko wonɓe no gacce ɓen fof ko moƴƴingol ɗum ɗon. Ko haɓuɓe ɓen fof ko yo moƴƴine. Jooni haray ko ɗum woni nder ton. Haray ko ɗum woni nder ton. Hara mi weltanike Tuge. Ɓe weltanike Tuge. Mi weltanike délégation. Ɓe weltanike délégation ji. Haray ko ɗum, Allahumma salli ala sayyidina. Haray ko ɗum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. C'est marquer notre forte solidarité, notre soutien sans réserve à la décision qui a été prise unanimement, ou bien en tout cas dans la grande majorité, pour que notre doyen, El Hadj Alseyni Bari, soit le président de la coordination Halpulaar. Nous soutenons, nous encourageons. Nous sommes reconnaissants de tout ce qu'il a fait, lui, personnellement, pour la réussite du mandat de notre doyen, le regretté El Hadj Ousmane Baldé Fatako. Il a soutenu, il a encouragé par tous les moyens possibles. Il a utilisé tous les moyens à sa disposition pour soutenir la coordination, soutenir notre doyen. En retour, les ressortissants de Tougué, ici à Conakry, doivent exprimer leur reconnaissance, leur soutien, leur engagement à apporter notre contribution pour l'émergence d'une coordination nationale Haalpulaar, Fulɓe Haalpulaar, une émergence durable, un développement durable de cette coordination pour le bien de tous les filles et fils de la Guinée. Nous sommes aujourd'hui chez lui avec beaucoup de joie et ça nous permet aussi de continuer nos prières et à la mémoire de notre illustre disparu, El Hadj Ousmane Baldé Fatako. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Haray ko mawɓe amen ɓen noddi men, ɓen no hannde koye men aru men fotta ka ɗa minen sukaaɓe ɓen e mawɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen. Ɓaa ɓe holli men ɗum, bimbi subaka men dawi fottugol ka. Men holliti kadi mawɓe amen ɓe anndaano fii mum ɓen. Ko addi men tigi tigi on, ko ɓaa ɓe holliri ni, Alhaji Usmaani feƴƴini. Haray Alla hinno ɓe yaafo, watta ɓe yaafaaka. Haray ɓe ni ɓe holli men e nder ko jogita ton ko, wo ko Alhaji Alsayni Bari ɓe waɗi hoore coordination Haali Pulaar on. Awa tigi tigi on ko hoore ɗum ɗo woni min ari, min tawa yewtere ko feƴƴi gaa ko. Haray ber ko min hacci gaa ko. Haray ko welo welo. E wiggaaki e gooto. Haray kadi ɓe wowli goɗɗum o kadi ko marki men moƴƴa. Ɓe holli men haray kala wonnooɗo ka coordination, haray place mum on jaɓaaka. Haray hino nder ton. Haray meɗen anndi, Koyin hari no ton, Fatako no ton, Maali no ton. Haray région ji ɗin fof no aranoo nder ton. Mo kala e maɓɓe hari no nder ton. Haray ko 10 on tun woni ko Alla ƴettiti. Haray hedditiiɓe ɓen fof hino nder ton. Haray si ɓe holli men haray kala wonnooɗo nder ton on no e place mum. Haray meɗen weltanii ɓe, du'anii ɓe, e meɗen toroo Alla, yo Alla wallu ɓe, ɓe gayna mission mo ɓe halfinaa on. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allaahu hisin en, yo Allaahu tabintin en e nguu laamu. Allaahu fottin Fuuta Jaloo. Yo Alla fottin Fuuta Jaloo. Yo Alla foolin Fuuta Jaloo. Alla yo en foolu, Alla itta en foole. En torike Alla, yo Alla hawrin ɓiɓɓe Lagine ɓen fof e hoore diina e goonga jaɓaaka. Alhaji Usmaani ɓe feƴƴinɓe. En torike Alla, yo Alla yaafo. Yo Alla yaafo. Yo Alla naadu ɓe aljanna. Enen no wonɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, yo Alla okkor en no golliren haa Alla yaafo en si tawoyen ɓe. Barki ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.